Eftir 1-1 jafntefli fyrir leik liðana í Vínaborg stóðu Blikar vel að vígi fyrir síðari leikinn á Kópavogsvelli í gær. Breiðablik byrjaði leikinn af miklum krafti og komu gestunum í opna skjöldu þegar Kristinn Steindórsson skoraði strax á 7. mínútu eftir laglega sendingu Höskuldar Gunnlaugssonar. Blikar héldu áfram að sækja og stýra leiknum. Það bar svo árangur um miðjan hálfleikinn er Árni Vilhjónsson skoraði stuttufæri eftir sendingu Kristins. Forysta Blika í hálfleik því 2-0 og staðan góð. Gestirnir frá Austurríki börðu frá sér í seinni hálfleik og minnkuðu muninn með marki Dominic Fitz þegar 20 mínútur voru til leiksloka. Leikmenn Ástríða sóttu mikið eftir þetta en náðu ekki að skora jöfnunarmarkið. Frækinn sigur Blika því staðreynd og mætaði skoska liðinu Aberdeen í næstu umferð. Mikið